Inoe geutanyoe bangga aneuk geutanyoe jihafai Quran. Ya. Alhamdulillah, sudah khatam 30 juz. Sudah 15 juz. Sudah 10 juz. Peue juz? 20. Peue juz? 20 peue? Hai göt, hafai Quran keu han göt, göt. Tapi meunyoe hanya sekedar aneuk geutanyoe taandalkan, takorbankan biaya nyang cukup le hanya semata-mata untuk menjadi tahfidz, sedangkan jih hana mengerti tauhid, akidah, hana mengerti fikih, reuloh. Tapi nyoe hana pat tahindari, Teungku. Hana pat tahindari ureuëng rata-rata jok aneuk bak pesantren hafai Quran. Meunyoe meunan lé geutanyoe uroe nyoe, nyan Walid. Geutanyoe pih beuna dayah, hanjeuet mandum nyang teurimong untuk hafai Quran, tapi beuna beuet fikih. Beuna beuet tauhid. Nyan jok, alhamdulillah. Meunyoe hana nyang yo lôn, nyang lôn khawatirkan lôn. Nyang hafai Quran nyoe jeuet keu khawarij. Khawarij nyoe hafai Quran, Quran hana trok kerongkongan. Khawarij. Nyan nyang yo teuh. Nyan nyang yo teuh. Walaupun lé pemerintah uroe nyoe nyang digalakkan pesantren tahfidz. Na salah, hana salah. Nyang jeuet keu masalah, apabila hanya semata-mata hafai Quran hana meurunoe fikih.